Dicen que la Navidad nos remueve y sacude, reavivando la nostalgia de aquello que un día pudimos ser y dejamos atrás. Algo que, aunque débilmente, aún sobrevive en algún rincón de nuestra memoria, como ese deseo que soñaba con un mundo mejor. Pero dicen también que con los años, ese anhelo se desvanece envuelto en las prisas y las obligaciones. Aunque compartamos risas con la familia, nos reunamos con los amigos y disfrutemos admirando las luces, dejando que la música nos envuelva, todos sabemos que algo nos falta. Un sonido que cuando éramos niños escuchábamos con claridad y que ahora parece cada vez más difícil de percibir. A Julián le pasaba un poco eso. Desde que enviudó, prefería quedarse en casa, lejos del bullicio y las luces de la Navidad. Notaba que algo le faltaba, aunque no sabía exactamente qué. No disfrutaba de las fiestas ni de la algarabía navideña. Pasaba el día frente al televisor, cambiando de canal sin demasiado interés, escuchando las noticias o dejando que el ruido de fondo llenara el vacío. Esta Navidad, según los últimos datos difundidos por la Sociedad Estatal de Las imágenes pasaban ante sus ojos, alterando algo en su interior, dejando un regusto amargo que parecía adherirse al fondo de su alma. Algo fallaba en el mundo, pero no lograba entender qué podía ser. Sentía que había perdido el ritmo de algo esencial, como si la vida hubiera seguido adelante, dejando atrás un fragmento olvidado de humanidad. Nos encontramos en el corazón de la Quizá ciudad, fuese el donde la bullicio actividad de las se vive calles en que todo veía su en esplendor. pantalla, A mi el alrededor, silencio las que se calles adivinaba están detrás de las abarrotadas de risas, personas que corren la de prisa tienda de la en tienda, gente o cargadas las de miradas bolsas que y apenas se regalos. encontraban. Las luces decorativas brillan intensamente mientras los villancicos Todo parecía llenan envuelto el en una aire. desconexión En cada que no esquina, podía explicar, vendedores ambulantes como si ofrecen fuese desde una melodía castañas triste asadas y hasta aburrida, gorros navideños, sin alma. y el bullicio es tan contagioso Pero como aquella tarde, mientras zapeaba sin rumbo, algo lo detuvo. En la pantalla, una niña vendía ilusionada sus manzanas, pero poco después lloraba. Alguien le había robado el dinero. Julián sintió una punzada en el pecho. Su corazón, casi dormido, latió con un dolor que hacía mucho no recordaba. Cambió de canal. Cada vez que lo hacía y veía una nueva escena, su corazón latía de forma diferente, como si por primera vez en mucho tiempo escuchara algo más que el ruido del mundo. En la pantalla, un hombre sin hogar permanecía sentado en el suelo mientras la nieve lo cubría lentamente. Su latido era apagado, casi imperceptible entre la indiferencia de la gente. Cambió de nuevo. La pantalla mostraba a una pareja abrazándose mientras reían juntos. Sus corazones latían al compás en un murmullo cálido que contagiaba incluso a quienes los miraban. Julián sintió ese latido suave y, por primera vez, esa noche, sonrió. En un ¿Ves mercado a de ese Navidad, hombre? unos niños Ese que habla señalaban solo. a un hombre. Parece que lleva una nube gris encima, como si algo pesado lo estuviera apagando. Su corazón late tan bajito, como si estuviera triste, como un juguete de cuerda que se está quedando sin fuerza, moviéndose cada vez más despacio, mientras espera que alguien lo vuelva a dar cuerda y le haga sonreír de nuevo. De repente, se asustó al ver al hombre solitario en la pantalla. Era él. Intentó cambiar de canal, pero el control remoto no respondía. Cada intento solo devolvía la misma imagen, su propio rostro, inmóvil y lleno de melancolía. Cuando por fin pudo cambiar, se escucharon cientos de latidos. ¿Escuchas esos latidos?
Son tan alegres y libres, como si la vida fuera un juego lleno de aventuras y magia. Es como si nuestro corazón se emocionara con cada pequeña cosa que vemos y sentimos. Pero lo triste es que, cuando crecemos, parece que nuestro corazón se olvida de cómo latir así. En otro canal, la cámara mostraba una juguetería. Se escuchaba un latido firme y constante. Julián sintió algo dentro de él, como si su corazón le susurrara que era hora de dejar el sofá y salir a vivir la Navidad. Era como si cada golpe le recordara que lo importante no era solo escuchar su propio corazón, sino también el de los demás, sumándolos en una melodía compartida. En ese momento, Julián lo entendió. Él era el principito que un día había dejado de mirar con el corazón. Había olvidado lo esencial, lo invisible a los ojos. Pero ahora, ese latido lo llamaba de vuelta. Salió de casa y se acercó al pub. Todo el mundo cantaba, pero él solo escuchaba el latido de los corazones. Pagó su pinta en silencio, dejó el bullicio atrás y se perdió en las calles nevadas de la ciudad,